Wa barakatuh. Frères et sœurs guinéens, le FNDC Belgique invite l'ensemble des ressortissants guinéens résidant en Belgique et aux pays limitrophes à une manifestation du FNDC qui aura lieu le dimanche 14 août 2022 au rond-point Schuman devant le Parlement d'Union européenne à Bruxelles. Donc le FNDC Belgique invite tous les patriotes, les citoyens et les citoyennes guinéennes épris de liberté, la démocratie, la paix, à prendre part à cette manifestation. Venez nombreux avec vos amis, vos familles, pour lutter contre les dérives dictatoriales du CNRD, à sa tête, Doumbouya, Mamadi Doumbouya. Nous avons combattu Alpha Condé. Ce n'est pas parce que Alpha Condé vient de telle région, il appartient à telle ethnie. C'est parce que M. Alpha Condé n'a pas respecté ses engagements devant le peuple, malgré qu'il a été élu frauduleusement. M. Alpha Condé a été combattu parce que il n'a pas posé de bons actes pour conduire l'État guinéen. Le peuple de Guinée, dans sa majorité, pas moi, moi je n'ai pas soutenu Doumbouya et son CNRD, mais on peut dire le peuple de Guinée, dans sa majorité, le 5 septembre, a soutenu Mamadi Doumbouya et le CNRD, dans l'espoir qu'il restaure la démocratie, dans l'espoir qu'il évite les erreurs du passé. Mais aujourd'hui, la Guinée est plus mal gouvernée qu'à l'époque d'Alpha Condé. Je pèse mes mots. Parce qu'Alpha Condé, il a été élu, même si c'est avec une élection frauduleuse, on peut dire il y avait les institutions, il y avait la Constitution, il y avait la Cour suprême. Et Doumbouya, il a passé par la force pour prendre le pouvoir. Il a promis d'œuvrer pour la paix, pour la cohésion sociale, pour le respect des droits humains et pour une Guinée unie. Aujourd'hui, Mamadi Doumbouya et son CNRD, ils ont préféré garder le pouvoir et exclu toutes les forces de la nation. Ils ont fabriqué un CNT pour leur faveur et avec des nominations qui va dans le sens de les servir eux seuls, pas le peuple de Guinée. Donc le peuple de Guinée, comme nous avons combattu Alpha Condé avec son RPG, nous allons continuer le combat encore contre le CNRD et Mamadi Doumbouya. Nous invitons tous les citoyens guinéens résidant en Europe de prendre part à cette manifestation. On ne manifeste pas contre une région, ni contre une ethnie, mais pour sauver la Guinée. Avec un esprit patriotique. Toute personne qui vient en Guinée pour continuer la dictature, le peuple a le devoir de le combattre. Ça, ce n'est pas une question de Peul, ni de Malinké, ni de Soussou, ni de Forestier, ni de Diakanké. La Guinée appartient à tout le monde. Et nous tous, nous devons œuvrer dans le sens de l'unité nationale, dans le respect des droits humains et dans le respect de chacun et dans le respect des droits de chacun. Et c'est ce que la junte guinéenne aujourd'hui ne veut pas entendre, ne veut pas faire. Ce sont des manipulateurs. Donc nous aussi, par notre conscience, on doit combattre Monsieur Doumbouya. Personne ne peut interdire le FNDC. Le FNDC, c'est un esprit citoyen. C'est le peuple. Personne ne peut interdire les activités des FNDC. Donc, la junte guinéenne doit être combattue par tous les moyens. La junte guinéenne doit être combattue. Et nous invitons tous les Guinéens, qu'ils soient à l'intérieur du pays ou à l'extérieur, de se lever pour sauver notre nation, pour sauver notre État. Les gens, le 5 septembre, n'ont pas applaudi Mamadi Doumbouya. Combien de Guinéens connaissaient Mamadi Doumbouya? Les gens ont applaudi la chute du dictateur Alpha Condé. Et aujourd'hui, nous allons continuer dans ce sens. En tant qu'il y a des dictateurs en Guinée, le peuple doit continuer le combat. On ne doit pas se décourager. Même s'ils disent, non, à chaque président qui vient, vous allez manifester, vous êtes contre lui. Nous ne cherchons pas de président. Nous cherchons un dirigeant qui peut conduire la Guinée vers la paix, vers le développement, vers la cohésion sociale. Nous ne cherchons pas des hommes égoïstes qui prennent le pouvoir pour y rester pour des intérêts égoïstes, des intérêts personnels. Aujourd'hui, nous avons vu des gens qui ont combattu la dictature Alpha Condé. Ils se rallient volontairement et fièrement avec Doumbouya dans sa prise de position contre le peuple. Nous ne devons pas accepter cela. Le combat continue. Ce combat n'est pas pour un parti politique, n'est pas une partie de la population, mais c'est pour sauver notre patrie. C'est pour sauver la Guinée. C'est pour restaurer une démocratie neutre. C'est ce que nous cherchons. Donc, continuons notre combat. La Guinée appartient à tout le monde. Personne ne va venir là-bas dicter au nom du peuple. C'est ça la démocratie. Doumbouya aujourd'hui, il fait ce qu'il veut. La junte, elle est orgueilleuse, elle n'écoute personne. Elle fait dos à la population, dos aux institutions internationales. Donc, notre devoir est de continuer notre combat. Nous ne devons pas compter combien de présidents que nous avons combattus, mais nous allons compter combien de dictateurs que nous avons combattus. S'il y a 100 dictateurs en Guinée, on doit mener le combat plus de 100 fois. C'est ça notre devoir. Ceux qui pensent, ceux qui disent que non, chaque président qui vient, vous, vous allez manifester, vous êtes contre lui, ils n'ont pas compris. Ou bien, ils veulent prendre cela comme prétexte pour garder leur dictateur. La conscience nous pousse à faire notre devoir, à s'acquitter de notre devoir envers notre nation, envers notre patrie. Vive le FNDC, vive la démocratie, vive le combat, à bas la dictature militaire, à bas le FNDC, à bas Mamadi Doumbouya, à bas les dérives dictatoriales. Musidɓe tedduɓe, haray mi salmini on, miɗo lanndo si no e jam. Haray ko humpitugol on kala musiɓɓe men wonɓe ɓen e leydi Belgique ndi, e leyɗe kawtalje ɗen, haray fow hino toraa fottugol e seppo, manifestation, hollugol mettu ɓernde ko woni kon feƴƴude Lagine. Ɗun ko ɲande 14, alatti, ɲande 14 août, ugusatu, hitaande 2022, 2022. Ka ɗate Cele, ma rond-point Schuman, yeeso haray ka suudu sari'ayankeeru Union Européenne on. Haray fow hino tora. Leer on non, ko ka njandi tataɓiri ɲalorma haa hella njandi 6. Ittande ma 15 heures haa e 18 heures. Jamaa on ko yo aru, ittande ma ka njandi ɗiɗaɓiri, ittande ma 14 heures. Haray non ko henɗum yimɓe ɓe woni yaltande, ko wondema Lagine haa jooni sottaali taw. Haa jooni sottaali taw. Ko e alatti, hinaa e asewe de. Ta windu ɗo demen. Hande ɗo nii nii, menen ka amen ɗo nii nii, 0 heure yonaali taw. Wota en jillindiran. Ko e alatti, dimanche. Lagine haa jooni sottaali. Laamu ndundarankeewu fokkiti Lagine. Ɓe alaa jentagol hay e gooto. Groupe hun hino ƴetti laamu ngun jogitii. Hinaa Lagine ɓe ƴettani laamu. Hinaa hay e gooto si wonaa hoore maɓɓe. Ɗun non mara naɓataa leydi yeeso. Jamaa on hinaa yo ɓe innu menen, e lanɗo arɗo woo, yimɓe ɓen no dartaade mo. Kala ndundaranke arɗo Lagine ko yo jamaa on darto. Ko ndundarankeeɓe ɓen ndaroton darta. Hinaa lanɓe wonaa darteede. On faami? Ko ndundaranke yaagal ngal wonaa darteede. Si ɓe wonii 100, jamaa on hino haani wakkilaade ɓuri laabi 100. Ko ɗun ɗon jamaa on haani waɗugol ka haqqil. No woodi woɓɓe goo yiɗuɓe on ɗaynugol. Enen arɗo woo, en yiɗaa on tigi e ɗumanaaki. Ndaaree golle makko ɗen. Seeku Tuure ko o golli kon hino kelɗi. Nego musiɓɓe. Kelɗaa, o wari yimɓe. O sasini woɓɓe. Himo haani darteede ka hari o haanaa darteede? Lansana Konte, ɲalɗi makko sakkitori ɗin, hari ɗi kelɗi? Hari kelɗaa. Mo kala waɗay ko faalaa. Kasooji ɗin o yaha uddita kala mo o faalaa. Hay huunde. On faami? Honno Dadis, ko yimɓe njelo wara. Seeku Ba Konakite, ko nunɗal o wanno. Alpha Condé, ko non. Hande ko Dumbuya, en yi'i ko woni ko waɗde. Awa musiɓɓe, Lagine, seedee e inneede, no onon arɗo woo, kala ndundaranke arɗo yo jamaa on immo darto. Ko ndundaranke yimɓe woni dartaade. Alpha Condé, yimɓe ɓen haɓiraali Alpha Condé fii ko e leɲol goo o jeyaa. Yimɓe ɓen haɓiraali Alpha Condé fii ko e diiwal goo Lagine o iwi, région. Jamaa on ko haɓiri Alpha Condé, ko huunde wootere. O wippike laamu, o jatti ngu. O gollitiraali fii yo nafu jamaa on. Ko fow non. Himo waawnoo jattude laamu ngun. O jooɗoo, o etoo bete, hay si kanko o ɲaamay. O etoo kadi luttuɓe ɓen no sagginira. Awa musiɓɓe, jamaa men on Lagine, ino haani ɓeydugol haqqil. Annda ko woni kon feƴƴude ɗo Lagine. Si on deƴƴii, ɓiɓɓe mon ɓen deƴƴoytaa. Si onon on wullaali, ɓiɓɓe mon ɓe wullay ko wullayno ɗon ko. Si ɓen ɗon kadi deƴƴii, taaniraaɓe mon ɓe, ko ko wona roneede. Hannde o yi'ii leydi ndi. Ko hitti e leydi ndi woo ko CNRD e ɓeynguure Sékou Touré nden. Ko ɓen ɗon ɗiɗo. Hinaa mi liddu ɓeynguure Sékou Touré fus. Kono ɓe haanaa ɓurneede e hoore luttuɓe ɓen. Ƴetta ɗuman, hono jonnita ɓe suudu. Sooda otooje jonna ɓe. Luttuɓe liɓana ɓe, raɗoo ɓe. Hara kadi hiɗen anndi ko hen ɗun Sékou Touré waɗi. Ƴetta aéroport on innitira Sékou Touré. Ndin leydi, ko baaba hombo jeyi ndi? Hara baaba luttuɓe jeyaa ndi. Nego musiɓɓe. Lagine he musiɓɓe, en seeda e felugol hoore men. Si en felay hoore men, ko ko piiji ɗi en alaa kon dartaade. Hinaa yeru ko wonɗen kon dartaade, goɗɗo ko wowlata. Min mi haajaaka ko goɗɗo wowlata e an. Si Fir'awna 100 ari Lagine, mi dartoto ɓe 100. Min mi haccaaka e ɗum. Mi sabbaaki goɗɗo e mon yo yeeto yettere an. Mi sabbaaki goɗɗo e mon yo yeeto lan kon to mi iwi. Mi sabbotaako goɗɗo e mon yo yeeto lan si mi dartanto geɓal an ngal Lagine. Ɗum yowondiraa, si maninka no faalaa inna e ko onon fulɓe tun woni yaltude. Yaltee. Si Soso no faalaa yo wowlu. On faamude? Si Jaakanke no faalaa wowlu. Si yimɓe wuluure yalti, tawi ko Fulɓe tun yaltee. Ko devoir mon. Ko Soso njelo wona wareede. Ko Maninka njelo wona wareede. Ko Jaakanke njelo wona wareede. Ko Kisi njelo wona wareede. Jibi ɗin warngooji foɗaa waɗeede fof, ko hombo wona wareede? Ko quartier ji hombo wona yaheede? On asimay hoore mon, on jaɓay no wayɗo non. Wota on wonu contre Maninkaajo. Wota on wonu contre Soosoojo. Kono Lagine, si woni ko onon tun dartoto, imme dartoɗo. Si ɗon faalaa on dartoto ko on Fulɓe, si ɗon faalaa on dartoto ko on Guinéen, si on faalaa on dartoto ko on victime. Mais hoore mon wota maapi on. Seedee e ndaarugol. Régime arɗo o, ko yimɓe men men o cibleta, o wara. Hara eɗen jooɗi ɗon hiɗen maapi. Ene, so yalti ton ɓe innay ko Fulɓe, hinaa en watto Puuto, hinaa en wowlu Pular. Ko ɗum woni en warugol Lagine. Hay fus alaa en warde Lagine, so wonaa fii en asima hoore men. On faamude? Ko nakkoy, ko ɓuri kon ɓe wonɓe en hooreeɓe parti, wonɓe en dirisude, ko nakkoy. Ɓe yimɓe woolayɓe innde men e ɗuma. Ko wi'etee nakkun, ko kala jonnuɗo kun lanɗan, kun ñaamay. Sinaa ɗum ko honno goɗɗo dartorta ndundarankeyaagal? Sifa ngal ndundarankeyaagal ara. Daroɗaa e waccugol ɓe ina ɓe kelɗi. Fonctionnaire ɓe men ɓen. Ko wallahi sa ndaari ko ɓe huuwata kon. Woɓɓe non inna min mi waɗay, mi généralisa mi gon. Wonde sa memmina haqqille yimɓe ɓen ko ɓe généralisa. Sa fuɗɗini tun woɓɓe gono ton, ko hay bonɓe ɓen ɓe identifié hoore maɓɓe ɓe ittuɗaa ɓen. Si a faalama wowlude ko be waɗa général, ko be huɓintina. En mara fonctionnaire qualité. La Guinée. Tentini non leñol men ngol. Gibi 58. Ɓe ñande memmina o ɓe ukka e fari. Mi wowlani non ɗo ko maapini ɓe ko heɓugol cumu e ɓeyngu e ɓiɗɗo e otowal. Kamɓe hiɓe andi hay aljanna ɓe heɓi. Yimɓe yiltooɓe paɗe. Yimɓe yiltooɓe paɗe. Duuɓi ɓuri 60. Hiɗen ɗaɓɓude ɗo laamu, yimɓe men no wareede. Yimɓe men no sunnaneede. Yimɓe men no raɗeede. Ko e fonctionnaire hoy. Mi anndaa ko e no ɓe janngi. No ŋalɗinimmi. Neɗɗo mo yi'ataa bandiraawo ma no doole. Musiɗɗo ma no lancane boutique. Musiɗɗo ma no warane, no ware, no soke, no doole. Hara hiɗa wakkili jonneede ɗon parcelle hun, oto hun, on no 100 millions, daroɗaa inna an a ɓiɗɗike. Nafa ko jannganɗaa. Nafa ko yahanɗaa lekkol. Si tawi ko yarugol ƴiiƴe yimɓe siɓɓe ma. Negoy, nafa ko yahanɗaa lekkol. Si tawi ko ɓeydangol yimɓe ɓen lorra. Nafa ko heɓanɗaa diplôme. No woodi ɓe jannga wurnuɓe hoore maɓɓe. No woodi ɓe jannga maruɓe étageji. No woodi ɓe jannga maruɓe otooje ɗe 200 000 dollars. Si tawi ko yaa yohu lekkol, arta ñaama ƴiiƴa yimɓe ma ɓen. Gonɗi neeniraaɓe ɓiɓɓe mum no wara, an ɗum muusataa ma. Qualité fonctionnaire ko jogiɗen kon, ino haani ndartugol. No haani ndartugol. Koy fonctionnaire hoy men. Koy nafata. On faamude? Ɓe nafata. Si haaju men sottay, ko koy fonctionnaire koy sanzay. La Guinée. Si haaju men sottay, koy fonctionnaire koy sanzay. Hay e gooto lorra en. Ɓuri ɓe yimɓe men woolayɓe innde men politique. Ko ɓuri kon, ko yimɓe, hay si ɓe jogi diplôme majji, ɓe mara vision, ɓe yi'ata ka woɗɗi. Hiɓe yawitini kala neɗɗo mo ɓe yi'i. Sa wowlata faransire nde ɓe wowlata nden, on marda. Si a halfini ɓe haaju, o sottata. Si ɓe maapi, ko ɓe Fulɓe, ko Fuuta ɓe jeyaa. Si ɓe hettike, ɓe anndaa goɗɗo. Ko alaa ko lorri en Lagine ɓuri koye fonctionnaire oy. Si haaju men sottay, population luttuɗon, ɓe heɓay pinal. Ɓe annda ko hombo ɓe huwondirta, ɓe annda ko hombo ɓe sonkata e fii mum, ɓe annda ko hombo ɓe witirta ɓaawo mum. On ara e ɗon inɗo la mi waɗi généralisme waraali. Kala tawɗo o alaa e nder ɗum ɗo, yo ittu hoore makko. On faamude? Kono e nder yimɓe 100, si tawi ko feccere aden heɓata, ko ɗum wi'ata? E nder yimɓe 100, si tawi ko feccere aden heɓata kelluɗo, ko foofu ɓe tumondiri. Hino metti. Hiɓe no metti, musiɓɓe. Onon e yimɓe yo on yaadu formation militaire gooto. Ko yimɓe mon ɓen warete, ko yimɓe mon ɓen sasinte, ko yimɓe mon ɓen raɗete. Onon e yimɓe yo on janngidu université ji gooti. Arton ka leydi, ɓe huwa on ko ɓe faalaa. Hee, hewtii ka landoɗen bilan. O fonctionnaire ko iwtirɗen ɓaawo mum. O ko wi'i hoore mum cadre. O wi'ata hoore mum intellectuel, hara mara hakkil miijitorki. On faamude? Classe diina on kan a mara ko wowla. Ɓen ɓe anndaa ko fewndiigo, ɓen ɓe anndaa si naange e fuɗɗiino. Ko wowlata ɗo, ko wonɓe ɓe wolde porto. Ɓe ɗa kan accitu ɓen ɗo. Ɓe fii tamamuye e salligi e ɗuma. Si yimɓe ɓe waraama, ko ɗum ɓe waajoto yimɓe ɓe. Si satti yaa fii dewle. No yurmi ko yahani en kon lekkol. Woni ko nano windirta, woni ko ñaamo, fof no yurmi. Ko population wonɗo on hakkunde ɗo, min ko on maapinimmi. Ɓen ɗon kadi, ko hay yewtuɗaaɓe ɓe faamata. Ko fii hen ɗum, si ganɗo wumi ɗi, a faala mo jannga yo yi'u? Si ganndo wonii bunɗo, a felay mo jannga si yi'aali? Ko ɗum marɗen. Ko ko janngi porto. Tawata ko homitanii woo ko corruption. E ko janngi diina, anndaa ko aduna fewndi. Sikka kañum kan hino ɗumanni. Wona e leydi. An hiɗa inni ko a wonɗo noddude e diina. Yimɓe warete, a tefa. Yimɓe doolete, a tefa. Ko ɗum e diina wolanta men. Yimɓe bonnante jawdi, muusataama. Juulirɗe ɗen woniray nii tun. Nego musiɓɓe, ko diina hen ka wonɗa noddude. Diina maa kan ka hiwata wonki, ka hiwata jawdi, ka hiwata debbo doolaaɗo. Nego musiɓɓe, ko e ɗum e diina noddata ɗum yimɓe ɓen. Yeetoɗaa men kadi non ko an jogii diina ka Nelaaɗo addi kan. Hinaa goɗɗo waranteeɗo. Hee musiɓɓe, enen ko o gannde ko jogiɗen lorri en. Ganndal lorrataa, kono non ganndal ko jogiɗaa ko no wawma lorrude. Ganndal lorrataa, ko wi'etee kon ganndal. Kono no faamirɗaa non no wawma lorrude. Faamu maa on no wawma waɗde aaden jaasuɗo. Ɗa waawi janngude binndi. Hara hinaa ɗum ɗumanete. Ay, na ɗum tun manifestation ɓe yalta. Hino harmi, hino warrini. Si goɗɗo non ƴetti arme ari, wari président, wari garde corps, hetti laamu ngun, ɓe ara e ɗon kadi ɓe lanndo emploi. Yo wallito men. Yo wallan men nde ɗa juulirde. Manifestation no harmi, mi jaɓi. Kono putschiste on kadi ɗum ɗon no dagi ka. En fof e yaha julnen mo ton, waɗen du'a, jannganen mo Alqur'aana. Hey, no woodi e réalité ji. No woodi réalité ji. Binndi ɗin tun gollata. A ndaaray ko fewndii kon. Wonde ko e komoyaagal binndi ɗi jogiɗaa ɗin, ɓe rewata ɓe lo'ine. Ko komoyaagal enen janngeten. Woni binndi diina ɗin, woni o binndi aduna. Ko en victime philosophie mo jogiɗen on fii ngurndan. Enen o génération fewndiiɗo ɗo. Tendinino o ɓiɓɓe Fuuta. A sikka e yimɓe ɓen ɓerɗe maɓɓe ɗe wara. Ko ɗum ɓe yahanta lekkol. Ko ɗum ɓe yahanta duɗal. Mawɓe men ɓen hinaani wayirno. Ɓen ɓe janngaano fii Victor Hugo. Ɓe janngaano fii Rousseau. Ɓe janngaano fii Aristote. Kono ɓe wuuri tawi ɓe teddina Afrique de l'Ouest kala ka ɓe hewti. Afrique fop. Hiɗen jooɗude e gannde. Ndaare fii Allah, village men ino wayi. A yahataa tawa ka Pullo Fuuta jooɗii hino ñawnda. A nanta ɓe ɗon, salaire alaa. Fuuta fof hannde ko yimɓe jananɓe woni arde ñawnda. Lekkolji ɗin, a tawata Pullo Fuuta no jooɗii. Ko yimɓe forestier ma ɗuma arata. Faalete ɗon non kadi yo mo alaa e nokkuure, mo jeyaaka e nokkuure, o yurminte nde. Nego musiɓɓe. Negoy, hiɗen acciti hoore men nii tun. Hiɗen yalti, hiɗen sasi, hiɗen ɗaɓɓa mbuuɗi. Jannguɗo e mo janngaa si fow ɗaɓɓidii mbuuɗi. Ko ganndal yeeboto. Ko ɗum fewndude. Mo kala men no feeti fii mbuuɗi. Imaamu no feeti fii mbuuɗi. Salli no feeti fii mbuuɗi. Docteur no feeti fii mbuuɗi. Njulaajo no feeti fii mbuuɗi. Enen ɗoo fow en haanaano fottugol fii feetugol fii mbuuɗi. Ceernoojo ɗaɓɓa yeru ko o wurnitira duɗal makko ngal. Docteurjo, o ɗaɓɓa yeru ko o wuurira, o ñawndira yimɓe ɓen. On faami? Njulaajo ɗaɓɓa jawdi, kanko mo waawi ɗaɓɓude tono haa o ronka. Kono si imaamu salli, ministre, docteurjo, si ɓee ɗoo fow fotii faale mbuuɗi, ɓee ɗoo fow ɓe fotii cuuɗi labaaɗi, ɓee ɗoo fow ɓe fotii otooje, ko wonkiiji yimɓe ɓe yeeboto. Hee, ko yonkiiji yimɓe ɓen yeeboto. Lagine problème mo jogiɗen on, ko problème de ceux qui ont été à l'école. Fannama e rectifiyaali on ɗon point. En yi'ataa ɗatal. En yi'ataa ɗatal. Si ɗon faalaa non, on jaɓay ko mi wi'i kon, si ɗon faalaa on acce. Fannama en heɓaali yimɓe jannguɓe ɓennduɓe, en sortotaako e o problème ɗo. Yimɓe ɓe manifestay, yimɓe ɓe warete, yimɓe ɓe dartoto. Ko sakkitorte ko cadre jo négocioowo. Mais si le cadre est corrompu, ko wakkilɗo ngo fof o yoola. Ɓe jonna mo mbuuɗi, o bonnana on. Negoy, ko wakkili ɗo wo ko wakkili ɗon. Si tawi imaamu on, il est corrompu, ko tumbindirte ko ɓen taw adde religieux ɓe ɓen. Si tawi non votre religieux est corrompu, ko no huccitiranta on? Huccitata. Population jamaa luttuɗo on, hiɓe haani révoltude contre cadre ɓe ɓen, contre les sages, adi ɓe révoltude contre ɓe dictateur ɓe Lagine. Sinaa ɗum sottata. Sottata. Si ɗon faalaa non, on jooɗoto ñande o ñande yimon. On no ɗumanɗo ɗon coobon. Ko fenaande fus. Koy génération politicien, koy won ko yiwde ɗo, won koy mawnude. Ko ɗee kiikalaaje corrompu ɗo, ko ɗee ɓe jokkata. Ko parce que woni hannde kadi, gooto e men alaa yarlaade fii e yaltude satteende. A yi'ay ɗo sagataɓe no woni corrompu, ɓe woni ndoomi. Ɓuri mawɓe wonɓe ɓe waɗde politique. Konto espoir o woni? Ka yiyata goɗɗo mo mara duuɓi 40, yo yaltu o sonka démocratie, démocratie, à bas la dictature. Bimbi nde ñande on yiida e on e dictateur jo wonɗo warde yimɓe. Honto espoir o woni? Negoy. Enen en ƴoƴƴata. Dumbuya ɗo, si ko yiltoowo paɗe ɗum, o hewtano ka wonɗo, o hewtata. Ko tawi ko haaju makko o jokki. Enen no ɓen, enen en ɓattotaako laamu. Yimɓe men ɓattotooɓe laamu ko yiltooɓe paɗe. Jibi an 58. Yiltoowo paɗe heɓata laamu. Goɗɗo no waawi ugginaade balɗe, jonte, lebbi, duuɓi. Kono haray mo eɓɓi goɗɗum. Ko on ɗon ɓattotoo laamu nafa. Dumbuya ɗo, o ɓattike laamu. Kono o sorti ngu. Kono non si tawi ko deeli, deeli ɗin ɓattotoo laamu ngun, ko ende tuma hendotoɗon ngu. Laamu arngu o soƴay on. Goɗɗo e men ko ɓattotoo laamu mara nafa. Ko fiyanu espoir makko on ko wongol, ça fait cadre ko jogiɗen kon, qualité on. Espoir on fof ko wongol premier ministre. Ko on faamude? Ko espoir on fof non. Ko waɗugol compte rendu ara inna ko ɗum ɗo fewndi. Jamaa on no haani révoltugol contre les cadres du Fouta. Jamaa on no haani révoltugol contre les intellectuels peuls. Jamaa on no haani révoltugol contre les sages, contre soi-disant les religieux. Jamaa on no haani révoltugol contre ɓee ɗo taw pour avoir une solution. Notre problème n'est pas les présidents dictateurs, c'est ceux qui sont utilisés comme les serviteurs de la dictature. Et ce sont nos cadres, nos sages, nos soi-disant intellectuels. Ko ɓe ɓe woni utilisude. Ko ɗum jamaa on no haani ƴoƴƴitugol. Jamaa on no haani ƴoƴugol. Seedee sacrifianogol yimɓe. Seedee sacrifianogol yimɓe. Espoir maɓɓe on fof ko heɓugol chambreji tati. Seedee sacrifianogol yimɓe. Espoir maɓɓe on fof ko heɓugol Mercedes wal maa Toyotawal. On yeebay ngurndanji mon ɗin fii fus. Si ɓe wowlanno yimɓe ɓe ko chambre tati ɓe faalaa, jamaa no waawi ɓe darnande. Si ɓe wi'i kadi ko oto, goɗɗo no waawi ɓe okkude oto. Kono wakkiloɗen enen e maɓɓe fop, ɓe mooɓan ɓe yaha ɓe jonna goɗɗo fii yo ɓe heɓu chambre. Ɓe mooɓa wonkiiji men ɗin fof ɓe jonna goɗɗo fii yo ɓe heɓu otowal. Ko honto fokkituɗen? Ɗo yo en darano goɗɗo, darano en ɓe ɓe wonditeten, ɓe yiltoo ɓe yeeba wonkiiji men ɗin. Ko ɓe darantoɗen. Il faut oser, il faut défier les cadres peuls. C'est la seule solution. Mais peut-être vous n'allez pas comprendre. Le problème en Guinée, le problème, ce sont nos intellectuels. Le problème du Fouta, ce sont les intellectuels peuls, les cadres peuls, les cadres corrompus, les cadres qui cherchent à avoir trois chambres, une voiture. Leur vie est terminée. C'est leur paradis. On ne mène pas un combat noble dans l'espoir d'avoir une maison, dans l'espoir d'avoir une voiture. Même les ignorants qui n'ont jamais été à l'école en Guinée, ils ont des immeubles, ils ont des voitures. Pourquoi vous, vous sacrifiez le combat des gens dans l'espoir d'avoir trois pièces, d'avoir une voiture? C'est tout. Pourquoi gaspiller tout ce temps, aller faire les bacs, aller faire les universités, les études supérieures, pour terminer à une petite personne corrompue? On n'a pas besoin de faire toutes ces années pour terminer une personne corrompue, pour terminer au service d'un dictateur. Vous menez un combat contre la dictature 10 ans et vous terminez dans la dictature. Ata. On faamude? Ko jamaa men on, ko en memminoto. En memminoto. Contre yimɓe men ɓen, yahuɓe ɓen lekkol, ɓe wowla ɓe innde men. Ko ɗon problème o woni. Kono hinaa buy woni yi'ude ɗum. O kellugol ɲande o ɲande yimɓe ɓe mara ambition. Ɓe mara faale njano. Ko warugol hoore mum. Warugol hoore mum. Ko say iwtirɗaa ɓaawo taafu. Ɓaawo taafu. Deeli. Ɓaawo deeli iwtirtaake. Ko yimɓe rimɓe, yimɓe njanɗuɓe faale. Si ɓe waawaali, ɓe ɗaɓɓa goɗɗo. Si ɓe ronkitii, goɗɗo goo hikkoo. Ko hinaa yaa darnu yimɓe inna hiɗa wallitaade ɓe fii yo ɓe hetto. Ƴettaa ɓe jonnaa ɓe ko ɲaamata ɓe kon. Fii tun ɓaa a heɓii chambre hun kun, on no chambre hun kun cuuɗi, on no cuunkun chambre tati. E oto hun. Balɗe. Onon Fassine Touré e laamagol makko. O sakkitorno wi'ugol Alpha Condé jaɓaali ɓe yiida. Maa himo faalaa yo ɓe wallu mo o ɲawndoo. Jawɗe ɗe o heɓi ɗen fewndo konte fof honto ɗe woni? En janngataa enen taariika. En janngataa. Ɓeynguure Konte nden ɗoo hannde, ko laabi jelu ɓe walletee? En janngataa. Ko goɗɗo korompay ma ɗoo. Bonna carrière ma, bonna carrière yimɓe ma ɓen. Yiltitiraaɓe ɓaawo, ko ɗum nafay ma? Nago musiɓɓe. La Guinée. La Guinée. Jamaa men on no haani ɓeydugol pinal. Kono mi yetti on ko ko welata e wo ko amugol gimi gami. Pullo no laba, pullo no janngi, pullo no yiɗaaka, li'a leƴƴi. Ɗum fow ko piiji ɗi mara nafa fus. Wowlani ko pullo on gaynata ko, min ko ɗum mi humpa. Pullo no labaa, hinaa golle maa, hinaa golle am. Pullo hino janngi. Miɗo yi'ude fulɓe ɓe janngaa buy. Miɗo felliti an kadi ɗa anndi buy fulɓe ɓe janngaa. Ganndal hinaa, honno hinaa ɗuma non. Hinaa teewu sakko goɗɗo saado. Inna mo kara ara ƴettu maa tiga. On faamude? Donc, musiɓɓe, accee ɓeyde wakkilagol. Accen change no wayruɗen ni. Ɓee yimɓe wonɓe en ɗaynude, yo ɓe anndu en hinaa yimɓe ɗayneteeɓe. Kono non mi torii jamaa on. Yo Allaahu moƴƴinan en.